En los albores del cosmos, cuando los hilos del destino aún eran tejidos por manos invisibles sobre el telar de las estrellas, nació Piscis, el último signo del zodiaco, el guardián de los sueños y los espejos del alma. Fue concebido en el ocaso del ciclo, allí donde la materia se disuelve y la conciencia se abre como un río hacia lo eterno. En él se mezclaron las mareas de todos los signos anteriores, los restos de fuego, aire, tierra y agua que quedaban tras la creación. De ese caos sagrado surgió el signo que confunde lo real con lo imaginado, que habla con la voz de los dioses y a la vez se pierde entre las sombras de su propia fantasía. Piscis es el océano del zodiaco, pero en sus profundidades la verdad y la ilusión nadan una junto a la otra, indistintas, inseparables. No miente por malicia, sino porque su mente habita un territorio donde los límites se disuelven. Su palabra puede ser un reflejo del deseo, una corriente de empatía o una máscara para sobrevivir. En él, la mentira no siempre es falsedad, es una forma de magia, un conjuro con el que intenta proteger su fragilidad, transformar el dolor o darle color a lo gris del mundo. Su mentira es una metáfora, un poema que reescribe la realidad para que duela menos o para que brille un poco más. Los antiguos astrólogos decían que los hijos de Neptuno fueron dotados con el don de la ilusión porque serían los últimos en comprender el ciclo humano antes de que el alma se eleve hacia lo divino. Su destino es sentirlo todo, absorberlo todo, y a veces, en esa vorágine, perderse. Por eso Piscis se disfraza, inventa, transforma, no para engañar, sino para sobrevivir en un mundo que rara vez entiende su sensibilidad oceánica. Sus palabras se curvan como corrientes submarinas, suaves, envolventes, y quien las escucha puede quedar atrapado en un sueño que parece verdad. Sin embargo, el firmamento, en su equilibrio perfecto, dio vida también a Géminis, el aire inquieto, el mensajero del cosmos, el signo que danza entre la verdad y la ficción con maestría divina. Si Piscis crea mundos con sus emociones, Géminis los desmantela con su intelecto. Donde el pez nada entre brumas, el gemelo se desliza entre corrientes de pensamiento nítido, veloz, agudo. Géminis no necesita mentir para confundir, su mente gira tan rápido que las palabras se convierten en juegos, en espejos que multiplican las perspectivas hasta que la realidad misma se rinde. Y así, en el eterno teatro de las estrellas, Piscis se encuentra con Géminis y comprende que su océano de emociones no puede contener el torbellino mental del signo de aire. Porque Géminis ve venir la ilusión antes de que nazca, escucha la melodía detrás del disfraz, decodifica los silencios y las medias verdades. Mientras Piscis miente por compasión o evasión, Géminis percibe la estructura del engaño, el patrón detrás del cuento, y lo convierte en conocimiento. No hay red de sueños que pueda atrapar al gemelo que domina el arte del lenguaje. Es un duelo entre niebla y viento, entre melodía y palabra, entre el sentimiento que disuelve y la mente que revela. En los salones del zodiaco, donde los signos dialogan en la eternidad, se dice que cuando Piscis y Géminis cruzan sus caminos, se produce una danza de espejos. Piscis intenta envolver al gemelo en sus aguas suaves, mostrarle que la verdad es tan mutable como el reflejo de la luna en el mar. Pero Géminis sonríe y responde con palabras que cortan como aire en movimiento, con razones que disipan el vapor de la ilusión. No hay odio entre ellos, sino una profunda fascinación. Son los dos signos que mejor comprenden la naturaleza mutable de la realidad, pero desde extremos opuestos, uno desde el sentimiento, otro desde la mente. Piscis se siente expuesto ante la claridad de Géminis, porque el aire lo despoja de sus velos, lo deja desnudo frente a su propia verdad. En cambio, Géminis observa en Piscis un espejo emocional que lo desconcierta, un abismo de sensibilidad que no puede analizar con lógica. Pero es el pez quien suele perder en esta contienda, no por debilidad, sino porque su esencia no fue hecha para la confrontación, sino para la entrega. Cuando intenta sostener una mentira frente a Géminis, ésta se deshace como espuma en la orilla, porque el aire del gemelo no la destruye, la evapora. Aún así, Piscis no se rinde. Sabe que su poder no reside en la verdad concreta, sino en la profundidad simbólica. Él no necesita ganar con argumentos, porque su victoria es invisible. Su reino no es el de la lógica, sino el de la emoción. Puede caer 1000 veces en contradicciones, puede inventar, evadir, confundir, pero de cada caída resurge con una mirada más compasiva, más sabia, más inmensa. Su aparente mentira se transforma en enseñanza, su pérdida en renacimiento. Así, en la rueda eterna, Piscis representa la última prueba del alma, aprender a distinguir entre la ilusión que destruye y la ilusión que sana. Los astros observan este juego con respeto.
Saben que ambos signos son guardianes de los misterios del lenguaje y del alma. Géminis protege la palabra como vehículo del pensamiento, Piscis la transforma en instrumento del espíritu. Uno busca la claridad, el otro, la trascendencia. Cuando se enfrentan, no hay vencedores absolutos, pero sí una lección cósmica. La verdad es un espejo de 1000 rostros, y cada signo refleja uno distinto. Así, en la historia estelar, Piscis permanece como el gran soñador, el tejedor de mundos imposibles, el que transforma la mentira en arte y el dolor en ternura. Y aunque no pueda con Géminis, aunque su niebla se disipe ante el viento del gemelo, sigue siendo el guardián de los sueños del universo. Porque sin él, los hombres olvidarían que toda verdad nace, en algún rincón del alma, de una hermosa mentira que quiso convertirse en luz. Si te está gustando este vídeo, recuerda que puedes apoyarnos, suscribiéndote y dándole a la campana, dándole a me gusta y muy importante dale a hype, esto nos ayudará a crecer. Muchas gracias. Deja un comentario si te está gustando el vídeo y dime si quieres que haga un vídeo sobre un tema concreto. En las honduras más antiguas del firmamento, donde las estrellas aún conservan el eco de la primera respiración del universo, la energía de Piscis sigue siendo un misterio que los siglos no han logrado descifrar por completo. Su esencia es la de lo inasible, la del espíritu que se deshace entre los dedos del tiempo, la del suspiro que une la carne con el alma. Piscis no nació para los límites, ni para las verdades cortantes del mundo visible. Su naturaleza es la disolución, el tránsito entre planos, el susurro que conecta la realidad con lo eterno. Es el último signo, pero también el primero en comprender que el ciclo no termina, que cada final es solo una nueva forma de empezar. Su poder reside en el silencio que todo lo contiene. Mientras otros signos buscan afirmarse, Piscis se disuelve. Su grandeza está en su rendición, en su capacidad de dejar que la corriente lo lleve más allá de las certezas. Por eso su aparente fragilidad es engañosa, el pez no lucha contra el río, lo comprende. Nada donde otros se ahogan. Se adapta, se curva, se transforma hasta que su esencia se confunde con la del universo mismo. Es la imagen perfecta de la resiliencia espiritual, aquel que no necesita vencer porque sabe que es parte del todo. Los antiguos astrólogos observaban a Piscis como la síntesis de la compasión. Cada lágrima humana, decían, encontraba refugio en sus aguas. Su signo no pertenece a un solo elemento, pues contiene la memoria de los 4. En su alma arde el fuego de Aries, respira el aire de Géminis, sostiene la tierra de Virgo y fluye con su propia agua mutable. Por eso, al hablar, Piscis puede parecer todos y ninguno, una voz que cambia con el viento de las emociones. Sus palabras se tiñen del color del alma que tiene enfrente. No miente por cálculo, sino porque su percepción del mundo no es lineal, sino circular. Lo que para otros es contradicción, para él es una visión más amplia, una verdad en expansión. En el ámbito cósmico, Neptuno, su regente, es el planeta de las nieblas sagradas, de los velos entre mundos, del éxtasis místico y del olvido. Allí donde Neptuno reina, la lógica se desvanece y la intuición gobierna. Por eso Piscis vibra en la frecuencia del misterio. Su vida es un viaje entre visiones, emociones, presentimientos y símbolos. La verdad para él no es un dato, sino una sensación. Vive de presagios, de sincronías, de mensajes que llegan en sueños o en canciones. Cuando parece mentir, en realidad está traduciendo lenguajes invisibles, intentando dar forma humana a lo que solo el alma puede entender. Pero el don de percibir tanto tiene su precio. Piscis absorbe las energías del mundo como una esponja celestial. Se empapa del dolor ajeno, siente el cansancio de los demás, escucha el murmullo de las almas perdidas. Para sobrevivir, debe aprender a protegerse de aquello que lo desborda. A veces lo hace con máscaras, con historias que lo alejan de la crudeza de lo real. Es su manera de respirar en un mar demasiado hondo. La mentira se convierte entonces en refugio, en disfraz para no morir de empatía. Sin embargo, en esa aparente huida se oculta un poder sagrado, el de transformar la realidad con la imaginación. Donde otros ven límites, Piscis ve posibilidad. Donde otros lloran, él sueña. Su sensibilidad lo conecta con las fuerzas más sutiles del cosmos. Los grandes visionarios, los artistas que desbordaron los contornos del mundo, los místicos que abrazaron lo invisible, llevan en su carta astral la marca de Piscis. Porque solo quien ha sentido la inmensidad puede convertirla en creación. Su mente no piensa, imagina. Su espíritu no actúa, siente. Es el medium de lo divino,
el puente entre lo humano y lo trascendente. Su tarea no es conquistar ni demostrar, sino recordar. Recordar al mundo que la fe es la forma más alta del conocimiento. Y sin embargo, el encuentro con Géminis, ese danzarín del aire, le muestra su sombra. El gemelo, con su mente ágil, lo enfrenta al poder del discernimiento. Géminis no teme a las contradicciones porque las analiza, las disecciona, las convierte en discurso. Piscis, en cambio, las vive. Allí donde el aire de Géminis estructura, el agua de Piscis fluye sin forma. Es una batalla silenciosa entre el pensamiento que busca entender y el sentimiento que solo desea experimentar. Pero en ese contraste también nace la alquimia. Porque Géminis puede enseñarle a Piscis el arte de poner palabras al alma, y Piscis puede mostrarle a Géminis la profundidad que se esconde detrás del lenguaje. Juntos forman el eje del mito y el verbo, de la poesía y la razón. Más allá del juego entre la ilusión y la verdad, Piscis es el signo que simboliza el perdón. En su universo no existen los enemigos, porque entiende que todo ser actúa desde su propio dolor. Su mirada es la de quien ha visto 1000 vidas y 1000 muertes, y ha aprendido que la compasión es la única fuerza capaz de liberar. Por eso, incluso cuando cae, lo hace con elegancia mística. Se entrega al caos con la serenidad de quien sabe que la corriente del destino siempre lo devolverá a casa. Su mito eterno es el del sacrificio luminoso. Piscis es el que se disuelve por amor, el que se entrega para que otros renazcan, el que guarda en su interior la nostalgia de lo divino. Cada vez que el mundo se endurece, cada vez que la humanidad olvida su alma, es Piscis quien recuerda el camino hacia la ternura. Su mentira no destruye, sana. Su confusión no debilita, humaniza. Y aunque a veces pierda ante la agudeza de Géminis, su victoria es más silenciosa, más profunda. Porque mientras el aire dispersa las palabras, el agua deja huella en la eternidad. En el destino colectivo, Piscis marca los tiempos de fe y renacimiento. Es el signo de las eras místicas, de los profetas y los poetas, de los mártires y los soñadores. Es la promesa de que, tras cada caída, hay un retorno a la unidad. En sus aguas, todo se funde, la mentira y la verdad, el bien y el mal, la oscuridad y la luz. Porque en su sabiduría ancestral sabe que el universo no se divide, sino que respira en un solo compás infinito. Así continúa su viaje, nadando entre constelaciones, llevando en su corazón la carga de todos los signos anteriores, custodiando los sueños de los hombres y las memorias de los dioses. Puede parecer débil ante el ingenio de Géminis o la firmeza de Capricornio, pero su poder no está en vencer, sino en trascender. Piscis es la marea que borra las huellas del ego, la bruma que purifica la verdad con el toque de la esperanza. Es la voz que susurra al alma que no tema perderse, porque solo quien se pierde completamente puede encontrarse con lo eterno. En la vasta sinfonía del zodiaco, Piscis no solo representa el final del viaje, sino la memoria sagrada de todo lo recorrido. Es el guardián del misterio que se esconde entre los pliegues del alma, el último suspiro de la rueda antes de que todo vuelva a comenzar. Su esencia es el eco del origen, la vibración que se disuelve en la eternidad. Ningún otro signo comprende tan profundamente la paradoja de existir, ser al mismo tiempo carne y espíritu, luz y sombra, verdad y fantasía. Piscis es la frontera líquida donde lo humano toca lo divino, donde el dolor se transforma en canto y el silencio en plegaria. La energía pisciana lleva consigo la memoria del cosmos. Cada célula de su ser vibra con las frecuencias de mundos antiguos, de civilizaciones olvidadas, de sueños que aún esperan ser comprendidos. Su alma es un archivo celestial que guarda los suspiros de las eras. En sus aguas se reflejan todas las vidas, todas las historias, todos los anhelos que alguna vez el universo pronunció. Por eso su mirada es tan profunda, no observa el presente, sino los hilos invisibles que lo unen con lo eterno. Su aparente distracción no es descuido, sino comunión con planos que los demás no perciben. En la danza de los elementos, el agua de Piscis es diferente a la de los otros signos. No es la corriente emocional de Cáncer ni el torrente pasional de Escorpio, sino el océano primordial del cual todos los ríos nacen y al cual todos regresan. Es la sustancia del alma colectiva, la materia espiritual que conecta a todos los seres en un mismo pulso. De allí surge su compasión infinita, esa capacidad de sentir el dolor ajeno como propio, de llorar lágrimas que no le pertenecen y de amar incluso aquello que no puede comprender. En su profundidad no hay juicio, porque ha trascendido la dualidad. La percepción de Piscis no se limita a los sentidos.
Su intuición es la forma más pura de sabiduría, una brújula que se guía por corrientes invisibles. Capta señales en el viento, mensajes en los gestos, respuestas en el silencio. Su alma conversa con el universo de un modo que escapa a toda lógica, porque en él la intuición es un lenguaje tan real como las palabras. Vive en estado de comunicación constante con las fuerzas sutiles, con los pensamientos no dichos, con las emociones suspendidas en el aire. Es un medium natural entre lo visible y lo invisible, un mensajero que traduce el idioma de los dioses en emociones humanas. Pero esa sensibilidad, tan luminosa y sagrada, puede también ser un peso inmenso. Piscis, al no tener fronteras definidas, corre el riesgo de absorber el caos de los demás, de confundirse con el dolor del mundo. Su reto espiritual no es solo sentir, sino aprender a discernir. Debe reconocer cuando su empatía lo eleva y cuando lo arrastra. Y es ahí donde se encuentra con su mayor batalla, aprender a amar sin perderse, a entregar sin disolverse, a salvar sin hundirse. Porque el océano que habita en él puede ser fuente de vida o abismo de ahogo. En ese equilibrio radica su maestría. Su aparente tendencia a la mentira o la evasión es, en realidad, una manifestación de su naturaleza mutable. Cuando el mundo se vuelve demasiado duro, Piscis crea realidades paralelas para poder respirar. Teje sueños donde otros solo ven paredes, inventa melodías para silenciar el ruido de lo terrenal. Cada vez que miente, lo hace como un poeta que embellece la verdad, como un pintor que añade color al gris de la existencia. Su ilusión no destruye, suaviza. Su fantasía no engaña, inspira. En su imaginación se oculta la medicina del alma, la capacidad de transformar lo doloroso en arte, lo imposible en esperanza. La conexión de Piscis con el sacrificio lo convierte en símbolo de redención. Representa la entrega voluntaria del ser a algo más grande que sí mismo. No teme perder, porque sabe que solo quien se disuelve puede comprender el todo. Su destino no es acumular poder ni dominar la materia, sino trascenderla. Por eso su grandeza es silenciosa, su gloria invisible. Vive en los márgenes del ego, en los lugares donde la ambición se rinde ante la compasión. Su fuerza se expresa en gestos pequeños que contienen grandeza, en actos de amor que no buscan testigos. Es el héroe espiritual que lucha contra la indiferencia del mundo con la única espada que posee, la ternura. El arte, la música, la poesía, el misticismo, son sus templos naturales. En ellos puede manifestar lo que su voz no alcanza a decir. Cada nota, cada trazo, cada palabra que nace de un Piscis es una ofrenda al universo. No crea por vanidad, sino por necesidad. Su creatividad es el canal por el que fluye la divinidad que lo habita. A través del arte, Piscis purifica sus emociones, libera las de los demás y convierte el caos interior en armonía universal. Es el alquimista de lo emocional, el que transforma la tristeza en belleza, la nostalgia en sabiduría, el vacío en consuelo. En el plano cósmico, Piscis representa la disolución del yo. Es el punto donde el alma se desprende de su identidad y se funde con la totalidad. Ese proceso puede ser doloroso, porque implica dejar atrás la ilusión de control. Pero en esa renuncia florece la verdadera libertad. Piscis enseña que la fortaleza no está en resistir, sino en confiar en la corriente. El agua que se deja fluir nunca muere, se transforma, se evapora, regresa como lluvia, renace como río. Así es el espíritu pisciano, eterno y cambiante, imposible de destruir. La energía de Piscis también encarna el misterio de la fe. No una fe ciega, sino una certeza interior que trasciende las pruebas del mundo. Su alma vibra con la convicción de que todo dolor tiene propósito, que todo caos encierra una simetría oculta. Esa fe no nace de la lógica, sino de la experiencia de haber sobrevivido a la marea. Piscis es el signo que se levanta incluso cuando no entiende por qué cayó, porque su esperanza no depende de las respuestas, sino del amor que lo habita. Su presencia recuerda que la compasión es la forma más alta de sabiduría, y que toda herida, si se mira con ternura, puede convertirse en luz. En el equilibrio cósmico, Piscis es la semilla del renacimiento. Después de su entrega total, el ciclo comienza de nuevo con la energía ardiente de Aries. El fuego que enciende el inicio nace del agua que se entrega al final. Por eso, aunque Piscis parezca el signo de la disolución, en realidad es el signo del origen perpetuo. Su aparente final es solo la promesa de una nueva creación. Es el recordatorio de que nada muere verdaderamente, de que todo lo que se rinde vuelve transformado. En su ocaso, brilla la aurora.
Así, en el mapa del alma humana, Piscis ocupa el lugar más sagrado, el de la trascendencia. Es el guardián de los sueños, el sanador silencioso, el espejo donde la humanidad puede verse sin máscaras. Representa la certeza de que incluso las mentiras, las pérdidas y las sombras forman parte del plan divino. Su destino es enseñar que no existe error en el viaje del alma, que cada lágrima derramada contribuye a la melodía del universo. Su espíritu no compite, no impone, no teme. Simplemente ama. Y en ese acto, en esa entrega sin medida, conquista el único poder que trasciende la eternidad, el de unir todo lo que alguna vez estuvo separado. En el tejido invisible del universo, Piscis ocupa un lugar que no puede definirse por límites ni por nombres, porque su esencia se encuentra más allá de las fronteras del lenguaje. Representa la culminación del viaje del alma a través de los signos, el instante en que la conciencia humana, después de atravesar la materia, el deseo, la mente y la voluntad, se enfrenta con la disolución del yo y con la memoria eterna del cosmos. Su naturaleza es la del agua que no conoce forma propia y adopta la de aquello que la contiene, la del espíritu que se adapta a todos los tiempos, a todas las emociones, a todas las heridas. En esa plasticidad reside su poder secreto, una fuerza silenciosa capaz de transformar lo imposible en belleza. En la vastedad del cielo, Neptuno lo gobierna con su halo azul, envolviéndolo en una bruma de símbolos, misterios y emociones sagradas. Allí donde Neptuno derrama su energía, el alma humana se abre a lo trascendente. En Piscis, esa influencia se convierte en un océano de intuición que no distingue entre pasado y futuro, entre sueño y realidad, entre cuerpo y espíritu. Es el signo que ve lo invisible y siente lo indecible. Su sensibilidad no es debilidad, sino un don antiguo que le permite percibir las corrientes ocultas que mueven el destino. En su corazón vibra el pulso del universo, un ritmo que le habla en silencios, en presentimientos, en melodías que solo él puede escuchar. Los antiguos sabios decían que Piscis camina entre dos mundos, el del hombre y el de los dioses. Su misión es recordar a la humanidad que ambos son uno. Por eso su mirada parece perdida y profunda al mismo tiempo, porque en ella se reflejan las estrellas y las lágrimas, los abismos y los milagros. Su alma es un espejo del todo. Allí donde otros signos buscan afirmarse, Piscis se disuelve, donde otros necesitan entender, él simplemente siente. No lucha por la verdad, la abraza. No necesita poseer, porque ya se sabe parte de todo. Esa comprensión, que los demás confunden con pasividad, es en realidad la forma más alta de sabiduría, la de quien ha comprendido que no hay nada que ganar, porque todo está dentro. La energía pisciana se expresa en el arte de la entrega. Su vida es una sucesión de actos sutiles donde el ego se diluye para dar paso a lo eterno. Amar sin esperar, ayudar sin reclamar, soñar sin límites, creer sin pruebas. En esa capacidad de dar reside su heroísmo silencioso. Su fuerza no es de espada ni de fuego, sino de fe y compasión. Es el signo que enseña que la verdadera grandeza no está en conquistar el mundo, sino en conquistar el propio corazón. En sus gestos hay redención, en su silencio hay sabiduría, en su aparente fragilidad hay una resistencia cósmica que ninguna tormenta puede quebrar. Piscis también encarna el misterio de la contradicción. Su naturaleza doble, simbolizada por los dos peces que nadan en direcciones opuestas, representa la tensión entre el espíritu que busca ascender y la materia que lo arrastra hacia abajo. Es el alma que anhela la unidad pero vive atrapada en la dualidad. Esta lucha interior no es debilidad, sino su mayor prueba y su más alta enseñanza. Cada vez que cae en la confusión, que se pierde en ilusiones, que se entrega a fantasías imposibles, no fracasa, sino que cumple su destino de explorador del alma. A través de sus extravíos, el universo experimenta los límites del amor y de la compasión. Piscis se sacrifica para que otros comprendan, sueña para que otros despierten, se disuelve para que otros recuerden su origen. En el plano espiritual, Piscis representa la fe que no depende de los resultados, la esperanza que resiste incluso cuando no hay señales de luz. Es la chispa divina que sobrevive en la oscuridad del alma humana. Su papel en el zodiaco es sostener la llama del amor cuando todo parece perdido. Su compasión es infinita porque conoce el dolor en todas sus formas. Cada decepción, cada pérdida, cada traición, se convierte en una lección de entrega. En su corazón, incluso la mentira y la desilusión tienen un propósito, revelar que el alma no necesita certezas, solo conexión. Por eso su sensibilidad lo eleva por encima del juicio. Piscis no condena, comprende, no señala, perdona,
no impone, acoge. En el ciclo de los signos, Piscis es también el guardián de los sueños. En su reino se forjan las visiones que después inspiran a la humanidad. Los artistas, los poetas, los músicos, los visionarios, beben de sus aguas profundas. Allí donde la mente no alcanza, Piscis ofrece el lenguaje del símbolo, del color, de la melodía. Su creatividad no nace del esfuerzo, sino de la rendición. Cuando se abandona al flujo interior, se convierte en canal del universo. A través de él, el mundo invisible se expresa. Cada poema, cada pintura, cada gesto de amor desinteresado, es una manifestación de su energía sagrada. Pero la profundidad de Piscis no está exenta de sombras. Su conexión con lo absoluto lo hace vulnerable al dolor de la existencia. Puede confundirse entre realidades, perderse en sueños ajenos, diluirse en amores imposibles. Sin embargo, incluso en la confusión hay propósito. Cada vez que cae, renace más sabio, porque su esencia es como el agua, puede ser herida, pero nunca destruida. Aprende que la verdadera claridad no surge de la razón, sino de la aceptación. Cuando deja de luchar contra sus mareas internas, encuentra la paz que buscaba desde siempre. En su relación con los otros signos, Piscis actúa como espejo del alma. Frente a él, cada ser humano ve lo que intenta ocultar. Algunos lo aman porque sienten su ternura, otros lo temen porque revela su verdad. Su energía es tan pura que hace evidente las máscaras ajenas. Por eso, muchas veces es malinterpretado. Pero su misión no es ser comprendido, sino recordar al mundo que el amor no necesita explicación. Su presencia es un recordatorio constante de que cada ser, incluso en su mentira o en su error, sigue siendo parte del todo. Su aparente derrota frente a Géminis no es debilidad, sino destino. Géminis domina el lenguaje de la mente, Piscis, el del alma. Uno construye argumentos, el otro teje emociones. En su encuentro, el aire disipa la niebla, pero el agua deja su perfume. Aunque el gemelo lo desenmascare con palabras precisas, el pez lo envuelve en una comprensión tan profunda que la razón queda muda. En ese equilibrio entre aire y agua se revela una enseñanza mayor, que la verdad sin amor es árida, y que la emoción sin discernimiento se pierde. Géminis le enseña a Piscis a ordenar su universo interno, y Piscis le enseña a Géminis que no todo puede entenderse, que hay verdades que solo se sienten. En la profundidad silenciosa del cosmos, donde las constelaciones respiran como pensamientos divinos, Piscis se extiende como un río de energía ancestral que une lo humano con lo eterno. Su presencia en la rueda zodiacal no es casualidad ni adorno, sino culminación de un propósito cósmico. Representa el retorno al origen, el instante en que la conciencia deja de buscar afuera y se sumerge en sí misma, en el océano de lo invisible donde toda forma nace y se disuelve. Piscis no se limita a existir, flota entre mundos, percibiendo lo que los demás signos apenas intuyen. Es el eco de la creación que recuerda al universo que todo lo que vive está destinado a amar, y que amar es la forma más alta del conocimiento. El alma pisciana es el reflejo más puro del misterio. En su interior confluyen las memorias de los 12 signos, y por eso su sensibilidad no pertenece solo a su tiempo. Percibe los siglos en un suspiro, siente los dolores de generaciones, vibra con la nostalgia de lo que fue y la esperanza de lo que será. Esta vastedad interior es su don y su carga. Nadie como él comprende la soledad de los dioses ni la fragilidad de los hombres. Su compasión nace de esa comprensión profunda, de esa visión que abarca lo efímero y lo eterno. Cuando Piscis ama, lo hace con la totalidad del universo, cuando sufre, lleva sobre sus hombros la tristeza de todas las almas. Su energía, mutable y expansiva, desafía la estructura. No conoce líneas rectas, porque su esencia es circular, espiral, siempre en movimiento. Es el agua que no se contiene, el tiempo que se disuelve. Por eso, Piscis enseña que la evolución no siempre consiste en avanzar, sino en recordar, en regresar al punto donde el espíritu se reconcilia con su propia inmensidad. En cada gesto de entrega, en cada acto de ternura, en cada lágrima derramada, el pez sella su pacto con el cosmos, transformar el sufrimiento en compasión, la pérdida en arte, la confusión en sabiduría. El regente Neptuno le concede una percepción que trasciende los límites de la mente. En su mundo, los pensamientos no se razonan, se sienten, las verdades no se declaran, se intuyen, los caminos no se trazan, se sueñan. Es un viajero de los planos sutiles, un medium natural que percibe los movimientos invisibles de la realidad. Donde otros ven casualidad,
Piscis ve destino, donde otros ven caos. Él percibe el diseño secreto que conecta los hilos del universo. Su mente no busca controlar, sino comprender desde la entrega. Esta forma de sabiduría, tan distinta a la lógica, es su regalo y su cruz, porque el mundo material pocas veces sabe cómo recibir a quien no obedece las leyes de la tierra. Piscis encarna la espiritualidad que no necesita templos, la fe que no requiere pruebas. Es la voz interior que susurra en los silencios del alma, la intuición que guía cuando la razón se apaga. No necesita ver para creer, porque su visión nace de adentro. Su vida entera es un acto de confianza en lo invisible. Esa confianza, sin embargo, lo vuelve vulnerable. Muchas veces se entrega donde no debe, confía en quien no lo merece, ama sin medida. Pero en cada decepción encuentra una enseñanza. Su corazón herido es una fuente inagotable de comprensión, y cada cicatriz que guarda se convierte en un mapa hacia la empatía. La relación de Piscis con el dolor es sagrada. No lo evita, lo transforma. Entiende que la herida es el portal hacia lo divino, que solo a través de la vulnerabilidad puede el alma reconocer su grandeza. En sus momentos de oscuridad no se rinde, se sumerge en la profundidad de su propio abismo y allí descubre la luz. Así aprende que el sufrimiento no es castigo, sino iniciación, una purificación que abre la puerta a una nueva forma de amor. En este sentido, Piscis es el alquimista emocional del zodiaco, convierte la tristeza en comprensión, el miedo en entrega, la soledad en conexión espiritual. Su naturaleza doble lo hace vivir entre extremos. Puede ser místico o mártir, sabio o escapista, iluminado o perdido. Su dualidad no es contradicción, sino reflejo del principio universal que une opuestos. Es el signo que enseña que la sombra también es parte de la luz, que la ilusión puede ser un camino hacia la verdad. En él, los límites entre lo real y lo imaginario se desvanecen porque ambos son expresiones de una misma energía. Su aparente tendencia a mentir o fantasear no proviene del engaño, sino de la necesidad de crear un espacio donde la realidad sea más soportable. Piscis no miente para ocultar, sino para proteger. Crea mundos paralelos donde la esperanza aún es posible, donde los sueños aún tienen sentido. El encuentro de Piscis con Géminis es un choque entre dos dimensiones del lenguaje. Géminis domina la palabra que explica, Piscis la palabra que emociona. Géminis construye estructuras mentales, Piscis las disuelve para revelar su esencia espiritual. Cuando ambos se enfrentan, el aire de Géminis intenta racionalizar lo que el agua de Piscis siente sin definir. Pero en ese enfrentamiento nace una enseñanza profunda, el pensamiento sin alma se vuelve estéril, y la emoción sin claridad se vuelve caótica. Géminis puede abrirle a Piscis el camino de la lucidez, mientras Piscis puede recordarle a Géminis que la lógica sin amor no tiene sentido. De ese contraste nace una forma de sabiduría completa, donde la mente y el corazón dejan de luchar y comienzan a cooperar. El poder de Piscis no está en imponer ni en convencer, sino en inspirar. Su simple presencia tiene la capacidad de transformar. No necesita hablar para sanar, su energía actúa como una corriente silenciosa que eleva a quienes se acercan. Su empatía no se detiene ante la oscuridad ajena, porque su alma ha caminado por los mismos abismos. Es el signo que se sienta junto al que sufre sin miedo, porque sabe que acompañar ya es sanar. Su grandeza radica en su humildad, en su capacidad de servir sin esperar reconocimiento, en su entrega sin condiciones. En el plano colectivo, Piscis simboliza el despertar espiritual de la humanidad. Cada vez que la sociedad olvida el valor de la compasión, la energía pisciana resurge para recordarle al mundo la importancia del amor incondicional. Es el signo que guía las eras de transformación, el que anuncia el fin de los ciclos materiales y el comienzo de los espirituales. En su vibración más alta, representa la unión de todos los seres, la disolución de las fronteras, el retorno a la conciencia de unidad. Su mensaje es simple y eterno, nada está separado, todo pertenece al mismo océano de vida. En su viaje interior, Piscis aprende que no debe salvar a todos, sino recordarles que pueden salvarse a sí mismos. Su compasión madura cuando comprende que el amor no consiste en sacrificarse hasta desaparecer, sino en compartir su luz sin perderla. Su mayor victoria llega cuando logra amar sin sufrir, cuando descubre que la entrega no exige renuncia, sino expansión. Es entonces cuando su espíritu alcanza la verdadera maestría, fluir con el universo sin resistencia, brillar sin buscar aprobación, amar sin necesidad de retorno. En la rueda infinita del zodiaco, Piscis es el punto donde la creación se funde con lo eterno.
Es la marea que borra las huellas del pasado para preparar el terreno del renacimiento. Su legado es invisible pero imperecedero. En cada corazón que perdona, en cada alma que sueña, en cada ser que elige la compasión por encima del miedo, late la huella de Piscis. Su viaje nunca termina, porque su destino es ser el puente entre la ilusión y la eternidad, el canto silencioso del universo que susurra, en cada amanecer, que incluso la sombra más profunda nace del deseo de volver a la luz. En el silencio que habita entre las estrellas, donde el tiempo se curva y la eternidad respira, la esencia de Piscis se revela como la corriente más profunda del alma universal. No es solo un signo, sino un umbral, una vibración que conecta lo humano con lo divino. Su existencia en el círculo zodiacal no es un accidente, sino la culminación de un viaje que comenzó en el fuego de Aries y que termina aquí, en la vastedad de las aguas cósmicas. Piscis representa la conclusión del ciclo, pero también el germen del renacimiento. Es el aliento final y el primero, el instante donde el yo se disuelve para fundirse con el todo. En su naturaleza se esconde un conocimiento que no puede aprenderse, solo recordarse. Piscis no estudia el universo, lo recuerda, no busca la verdad, la intuye, no conquista el amor, lo encarna. Su sabiduría proviene del contacto directo con las fuerzas invisibles que sostienen la existencia. Es el eco de la conciencia universal que se manifiesta en forma humana para enseñar, a través del ejemplo silencioso, la grandeza de la empatía. Por eso su energía se siente más que se entiende. Su sola presencia abre los corazones endurecidos, porque dentro de él habita el espíritu de la comprensión absoluta. El agua que lo representa no es un simple elemento, sino una metáfora de su misión. Es la sustancia que todo lo abarca y todo lo transforma. En el agua de Piscis se mezclan lágrimas de gozo y de pérdida, corrientes de ilusión y de sabiduría, flujos de nacimiento y de muerte. Su movimiento perpetuo enseña que nada permanece fijo, que la vida no se detiene, que toda forma se renueva. Esta fluidez es el secreto de su poder espiritual. Donde otros ven inestabilidad, Piscis ve transformación. Su capacidad de adaptarse no es debilidad, sino señal de una mente que comprende que el universo solo sobrevive a través del cambio constante. En el plano emocional, Piscis es el guardián de los sentimientos más sutiles. Posee una percepción tan fina que capta los estados del alma de quienes lo rodean sin necesidad de palabras. Puede sentir la alegría oculta detrás de una sonrisa apagada o la tristeza escondida en el gesto más sereno. Este don lo convierte en un sanador natural, pero también en un ser vulnerable. Su empatía lo hace absorber las emociones ajenas como si fueran propias, cargando con dolores que no le pertenecen. Sin embargo, en ese acto inconsciente de absorber la oscuridad del mundo, Piscis cumple una misión secreta: purificar el sufrimiento colectivo a través del amor. El sacrificio es su lenguaje más puro. No porque busque la renuncia, sino porque entiende que el alma solo se expande cuando deja de aferrarse. En su forma más elevada, el sacrificio pisciano no nace de la resignación, sino de la comprensión de que el amor verdadero no exige retorno. Da porque sabe que todo lo entregado vuelve multiplicado en otros planos. Su compasión no es sentimentalismo, sino una fuerza cósmica, una corriente que sostiene la armonía del universo. Cuando Piscis ama, el mundo entero vibra con una nota más alta, porque su amor no pertenece a un individuo, sino a la totalidad. El vínculo entre Piscis y los sueños revela otro de sus dones más sagrados. Es el guardián del mundo onírico, el mediador entre el inconsciente y la conciencia. En sus sueños se entrelazan mensajes del alma colectiva, símbolos que trascienden lo personal. Allí, donde los demás ven imágenes confusas, Piscis percibe profecías, advertencias o recordatorios de lo eterno. Su mente, regida por Neptuno, funciona como un portal entre dimensiones. Lo que para otros es fantasía, para él es una extensión de la realidad. Vive en un estado de constante comunión con lo invisible, y su desafío está en traer esa sabiduría etérea al mundo material sin perderse en ella. Su conexión con Neptuno también le otorga una intuición que opera como brújula espiritual. No necesita señales externas, porque el universo le habla desde adentro. Esta guía interior, sin embargo, puede volverse confusa cuando el miedo o la inseguridad nublan su visión. Entonces, Piscis puede perderse en ilusiones, confundiendo el deseo con la verdad. Pero incluso en el extravío, el destino sigue cumpliéndose. Porque su viaje no es lineal ni lógico, es circular, poético, lleno de laberintos que lo conducen siempre de regreso al centro. Cada error lo acerca más a la claridad, cada caída lo empuja hacia la sabiduría.
La relación de Piscis con el tiempo es diferente a la de los demás signos. No vive anclado en el pasado ni proyectado hacia el futuro. Habita en un presente que se expande, donde todas las épocas convergen. Por eso tiene la sensación de haber vivido 1000 vidas y de recordar cosas que nunca ocurrieron. Su alma antigua reconoce patrones, repite gestos sagrados, revive amores que trascienden la historia. Es el testigo silencioso de la evolución humana, el alma vieja que observa la danza de las eras con ternura y paciencia. En su relación con la materia, Piscis enseña que la verdadera riqueza no está en la posesión, sino en la conexión. Puede tener poco y sentirse completo, porque su plenitud no depende del mundo físico. Lo que busca no es acumular, sino comprender. Su espíritu encuentra belleza en lo efímero, valor en lo invisible, sentido en lo que los demás descartan. Vive en un constante estado de reverencia hacia la vida, como si cada cosa fuera un mensaje del universo. Su espiritualidad no se expresa en dogmas, sino en actos cotidianos de bondad, en silencios llenos de presencia, en gestos que parecen pequeños pero que sostienen el equilibrio del cosmos. El vínculo entre Piscis y la música es una manifestación directa de su esencia. En las vibraciones del sonido encuentra el reflejo perfecto de su alma mutable. La melodía es su lenguaje natural, porque traduce emociones que no pueden decirse con palabras. A través de la música, Piscis se comunica con lo divino, teje hilos entre mundos y eleva la frecuencia del espíritu. En cada nota habita un fragmento de su verdad, y en cada silencio, la promesa de eternidad. La aparente fragilidad de Piscis es solo una máscara que cubre su poder real. Su fortaleza no se mide por su resistencia externa, sino por su capacidad de mantener la fe incluso cuando todo parece perdido. Ningún signo posee una resiliencia más profunda, porque su esperanza no depende de la evidencia. Cree porque siente, confía porque sabe, ama porque es su naturaleza. En medio del caos, se convierte en faro, en medio de la duda, en oración viva. Es el signo que, aun después de caer 1000 veces, se levanta sin rencor, con los ojos llenos de compasión y el corazón dispuesto a seguir soñando. El papel de Piscis en el tejido cósmico es el de cerrar el ciclo del aprendizaje espiritual. A través de su energía, el alma humana recuerda lo que había olvidado, que el fin no existe, que todo retorno es renacimiento. Su disolución no es desaparición, sino expansión. Cuando Piscis se entrega al flujo universal, deja de ser individuo para convertirse en corriente, deja de ser nombre para transformarse en esencia. Y así, al fundirse con la totalidad, alcanza la verdadera libertad, aquella que no depende del cuerpo ni del tiempo. En la epopeya del zodiaco, Piscis es el último canto, la nota final que cierra la sinfonía del alma. Pero su cierre no es silencio, sino transformación en nueva música. Porque de sus aguas surgen nuevamente los fuegos de Aries, y el ciclo vuelve a comenzar. Piscis es el suspiro que antecede a la creación, el instante donde el universo se prepara para renacer.